истангаш дезаш болу нах а бу, къоьллина цхьа шен орамашкахь цхьа нохчийн хӀума дезаш долу нах дуй, нохчалла долуш болу нах олий цунах. Иштта болчу нахана дезаш иштта гена, иштта вай Нохчийчуьра арабевлла болу нах, нехан всё равно цхьа жима хӀума бен дацахь, царна и алсам мехала хуьлу кху чохь Ӏаш долу вайначул а, хӀунда аьлча уьш вайх хьоьгу, вай даймохках хьоьгу, гергарчу нахах хьоьгу, царна цхьа кӀезиг долу хӀума а мехала хуьлу, царах хоьтту. ТӀаккха кхузахь хӀинца ламаз кузан олий, совгӀаташна дала хӀинца уже, хӀинца хетта дуьйладелла, оьцуш берш хуьлу, совгӀатана дӀасалуш, иштта эцар нисделла, музей а оьцу соьгара. Иштта выставкашка яхачохь иштта хӀума хуьлу кху сан. Ну, наха иштта заказывать хӀинца до. Со тӀаргӀанца, бес-бесара тӀаргӀашца сурташ тохкуш яра со. Иштта природа юьллура сайн, иштта цхьа хазахетачу тематикехь болх бора ас. Иштта выставке яхачу хенахь, оццул оцу тӀаргӀанца и болх хьоьга болуш хилча, истанг хӀума еш саг а вац, и нохчийн хӀума деш хӀума дан а дац хьан олий. Масийттаза а хаьттара соьга и тӀергӀан белхаш ас гайтачу хенахь. Гайтамашкахь иштта араяьлча, делахь, сайга хӀун долу хьажа со аьлла. ТӀаккха тхоьца волу художнико элира, ша хьаьжна и цунах хӀун хуьлу, и чӀогӀа хала болх бу, балур бац, и чӀогӀа ницкъ оьшуш хӀума ду и аьлла. ТӀаккха со хьожур ю сайга хӀун долу аьлла. ТӀаккха уже хетта а хоьттуш массаьрга иштта. Шуна хаьа иштта, муха дора, хӀун дара, мила дара, баккхийчаьрга хоьттуш хуьлий. Иштта жим-жим иштта цхьа цунах долуш долу хӀума гулде ас. Юха сайга хӀун долу хьажа со аьлла. ХӀара вешин йоӀ соьца Ӏаш ма ярий. ХӀокхуьнан царна дӀа а хоьттина, и дуьххьара истанг дира оха шиммо. Жима ламаз кузал, иштта жима дара и. Ӏаьржа басар ди оха шиммо, басар дика хила. ТӀаккха тӀехь цӀий орнамент йолуш. Делахь нахана хӀун хета, цара хӀун олу хьажа со аьлла, выставке арадаьккхича, айса дина аьлла, эхь хетара суна, хӀунда аьлча цхьа наха мах хадош хилча, хӀун олу ца хаьара, ларлора-кх со. Иштта йистагӀа яьлла, иштта и нах оьхуш, ой, истанг дац хӀара, вай, олий. Иштта хьадина, хьадина аьлча, уже яха меттиг бац кхин лечкъина. Оцо дина аьлла, со-м дӀа ма йийцина. Юха, вай Дела реза хуьлда хьуна, хӀара вай къоман хӀума, хӀара ца дойтуш, хӀорш деш саг ву моьттуш дацара олий, гуттар чӀогӀа хьаьста со. Дика мах хадабора-кх массара, делахь. Дика ду иштта хьалхалерчу хӀара хӀума ца дойтуш, хӀокху тӀехь къахьоьгуш хиларна Дела реза хуьлда беха. Куьйгаш гӀоза леладойла а беха. Делахь, йо, хӀун дало хьажа еза со аьлла. Иштта жим-жиминаш, кегийнаш долийра ас дуьххьара дан. Доккханиг дан со гӀоьртинехь-м, суна тӀаьхьа и тӀе йолчу хенахь кхин сан цунна йолуш йолу ойла дӀайийр яра, боккъалла хала болх хилла яра. Жимачунна тӀера йолаелча, тӀаккха жимачунна гӀо хилча, юха барамехь алсам дерш а хьош иштта. ХӀинца даккхийнаш а ду сан дина, цу хенахь кегийчарна тӀера йолаелира-кх со иштта. Гергарчу наха бахьа тӀаргӀа шаьш уьстагӀий лергачу хенахь, хедокхарах, ахь цхьа пайда оьцур бара, шаьш-м хӀокхунах цхьа а деш дика а дац. Кхоам бу кхуьнан олий, суна бакъдерг дийцича чӀогӀа кхоам хета аса-м, мел кӀезиг тӀаргӀа бен и бацахь, аса-м чӀогӀа баьӀаш дӀадохуш, чӀогӀа къахьега ма бай цу тӀехь, чӀогӀа лорий цӀана а бу аса. Чесалкица чекхбаьккхина болчул а ас айса куьйгаца, оцу жим-жим хьа а боккхуш, ас тӀаргӀа охьа а биллина бина болу куза, истанг. И дика хилар. А къаж бина машенаца, къаж а бина тӀаргӀаца дерг сан истанг иштта ца хилар. И дохаллехьа цхьа чкъор дуьллу ас тӀаргӀи. Юха иштта по диагонали кхин цхьа чкъор дуьллу ас, юха шораллехьа кхин цхьа чкъор дуьллу. Иштта биллина болу тӀаргӀаца дина долу истанг чӀагӀонна чӀогӀа хуьлу, чекх са гуш ледара а ца хуьлу иза. Дитта мел дуьту чӀагӀдалар бен, гӀовш далар цуьнан хила ца хуьлу. ТӀаккха басарш лаха хала хуьлу. ТӀаргӀа-м хила, тӀаккха басарш хилар, иза чӀогӀа боккха болх хила суна. Хеттарх, эцарх, тӀаккха уже и басарш шен-шен дика, гӀо тайп-тайпана хуьлий, муьлханаш дика хуьлу, иштта уже оцу хӀуманна тӀаьхьа яла йолаелира со. ТӀаккха бечаций, гӀашций басарш дан, цунах хьаьжира со. Иштта хӀинца бӀаьрий гӀашца басар дина ду-кх хӀара. Цунах хӀара басар дан, иштта басар хила, бӀаьрий гӀаш, 15-гӀа май тӀекхачале даьгӀна гӀашах, цо басар чӀогӀа дика оьцу, цуьнца чӀогӀа дукха йод хуьлу. Цунах долуш долу изий, хохий, чкъоьргий, уьш кхехкийна, цунах даьккхинчу басар хуьлу, иштта басар. Иштта сайга хӀун дало хьожуш, иштта йолуш йолу цхьацца вайн бецаш хӀумаш олий, цхьаммо гранатаха чӀогӀа Ӏаьржа басар дика долу хьуна аьлла, иштта цхьа хьехар динера суна, цунаха хьожур ю со сайн кодало. Иштта басарш эца а оьцу, лаха а лохий, диканаш дика хуьлу, дика доцурш юха а хийца дезаш а, кел-келнаш эца дезаш а, деза а хуьлуш, делахь а ас басарш лаха а лоху, иштта белхаш бо-кх оцу кхара тӀехь. Кху тӀера гайнца, хӀара шиъ цхьатера а долуш истанг дой, датин цхьатера а долуш, цхьана размерехь хила дезаш ду хӀорш. ТӀаккха хӀокхунна тӀера хьаяьккхина йолуш йолу хӀара, хӀинца цхьаъ хӀара цӀе диний ас хӀара бордовый, важа баьццара дина ас, важа иштта дина ас и хуьлий. ХӀокхунна тӀера хьаяьккхинарг цу чу йиллина, цу чуьра хьаяьккхинарг кху чу йилла. Гой шуна, иштта боккха-боккха магӀа а боккхуш, кӀай-тайцани уьш гӀовш латадо ас, гӀовш ца далийта. ТӀаккха и гӀовш латийна даьллачул тӀаьхьа кегий магӀа боккхуш, 1 сантиметр юкъехь бархӀаза магӀа баьккхина, оццул юх-юхе боккхуш магӀа дӀатоьгуш ду иза. ТӀаккха и дӀатеган даьлча, харцахьа агӀор ша ма-дарра дуьсий, а бакъахьа агӀора цу тӀехула юха кхин а чимчарх дохуьйтур ду. И чимчарха куьйга деш а ду, дина даьлла иштта лелош дерг а хуьлу, иштта аьлла, чимчарх дохуьйтур ду оццул тӀехула. Иштта. Иштта хӀокху чимчаргӀо хӀара болх чекхбаьккхина лоруш бу, хӀара чимчаргӀа лаьцначул тӀаьхьа. ХӀокху чимчаргӀо и тоьган къайладоккху. Цуьнан дар, куц аьлча, иза мел генахь делахь а, цу тӀе бӀаьрг хӀоттича, цо для восприятия выделить йо-кх и. Кху тӀехь кхин куьйгаца дина доцург, кхин хӀума кху тӀехь дан а дац, дер ду, ша дерг куьйга дина хила дезаш ду, куьг сацо йиш йоцуш. Иштта болх бу-кх хӀара. 7 сахьт даьлча Ӏуьйранна хьала а гӀоттуш, 9-10 даллалц ас сарахь болх беш, ламаз даий, хӀума яий бен со юкъа а ца йолуш ас дича, 26 дийнахь, 26-чу дийнахь суьйранна елара-кх со и истанг дина. Цуьнан метр 50 на 2 метра ду-кх иза. Масийтта тайпана техникаш Ӏамийна ас хӀара истангаш дар. Аппликаци Ӏамийна, накладной ерг, сразу цу тӀехь валять еш ерг, тӀаккха мозаика Ӏамийна ас, инкрустаци а дина ас уьш. ХӀинца оццул технологи сайн работах сайн хууш хилча делахь, зудабераш ас, цунна и белхаш дан Ӏамийча, ша долу адам дала кхоьллина ма дуй цхьаммо. Ас долийна долуш долу хӀокху тӀера цхьа бертиг оьцура цара, нахана пайдина долуш долу, дезаш долу хӀума дора, да ца дайта бохуш, иштта хӀокху тӀехь болх бу-кх ас. Кавказские истанги — это культурный код народа, и конкретно чеченского народа. ХӀинца, масала, нохчичун цхьа бос буй, цхьа истанг, цуьнан беснаш дуй, вовшийн, что полутонаш уьш товш хуьлу. И товш хилар дуй, куьйга тӀехь, пӀелга тӀехь йолу отпечаткаш юй, шен-шен хуьлу-кх хуьлий. Оцу хӀора къоман шен товш дерг, доцург хуьлу. Эзарийн шерашкахь кхолладелла хӀума ду и. Оцу хӀора къоман шен-шен истори ю, шен дахар меттиг ю. Оцу Ӏалам дуй, дуьненан Ӏалам дуй, цуьнца уьйр ю. Оцу дуьненан Ӏаламехь вайна гуш долу зезагаш дуй, гуш долу са долу хӀумаш юй, церан беснаш дуй, иштта тайна вайна, оцу меттигца вай уьйр ю, и мохк вай гергара бу, дай мохк волу вай. Даиман оцу метте кхача лууш волу шен дай, ша Ӏийна волу меттиг юй, ша вина волу меттиг. И шадерг цхьаьна ду оцу беснашца. Цхьа Ӏилманча вер ву-кх, дела, хӀорш толлуш аьлла, сатуьйсуш Деле доӀанаш дина аса. ТӀаккха хӀинца Дала, дела, жоп делла. ХӀара тайна метта, дела, Йилдир ву, хӀара этнограф ву, Стамбульский университетехь. Цигахь профессор ву. ХӀо 20 шо ду, истанг хӀу де. Церан сурташ дехкина уьш, Ӏилманца теллина. Туркойн махка цхьа бӀе алапа шо хьалха дӀабахана мухӀажарш бу, цара шайца дӀадаьхьна истангаш ду кхо теллина уьш. ХӀара кинчик цуьнан туркойн маттахь арадаьлла. ТӀаккха и туркойн маттахь арадаьлла йолуш, аса цуьнга дехар дира. Нохчашна дӀа муха кхача ву, нохчашна дӀакхачар суна кхечу къаьмнашна хьалха, хӀара вайн хилар бух чӀагӀбеш муха дина дара. Аса элира, оьрсийн матте, английский матте, нохчийн матте йоккхур яра. Йо, цо, йо, кхуза конференци кхайкхина ву, кхуза веара шо хьалха. Цо и кинчик суна совгӀатана йитар. Хьайна луург де кхунах аьлла. ТӀаккха йичи, Цкъачунна нохчийн матта яккха хала хилар, вайн хала терминаш, массо а хӀума дама а йоккхур. Английский матта яккха мехала чӀогӀа хала хилар, оьрсийн матта яккха, зорба тухур ю-кх аьлла, оьрсийн матта яккха. Мунаев ИсмаӀилс хӀокху Истангал эцна долчу хӀуманна тӀехь дуккха а иштта хьехар дой, иштта гӀо дора-кх суна. Цо и книга массаьрга хьаьжна сан чӀогӀа самукъадаьлла. Ну, иштта беснаш ду суна ца моьттура, дуккха иштта, дукха басарш цу тӀехь хир ду суна ца моьттура. Со уггар дукха хилча шиъ-кхоъ, шиъ-кхоъ аьлла хетара суна басар цхьана белха тӀехь. ТӀаккха кхузахь кхин алсам долуш а карий суна, иштта делахь, сайн кудало хьажа деза аьлла, иштта цунна йолаелла, суна книга еллачунна хазахетар ду. ХӀинца ара йолуш йолчу, хӀинца хила езаш йолчу выставкехь обязательно Дала мукъалахь хӀара истанг арадоккхур ду аса аьлла ният долуш иштта долийна ас. ХӀара юкъера дог эр ду-кх вай цуьнан, иза йибай дац, кхин тӀе гоба безаш бу сан цуьнан и тохкар. Иштта болийна болх бу сан хӀара оцу книги тӀера хьа.